kero utumikite chirangi cha Crown Paints. Eduka nyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chujigo musongo eyuera ngene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Mwanjo murigereri wairire buya magora beiga ya rero ritukeliga ria Alhamisi tariki 13 umutenyo gatatu umwaka bwekiribu 2025 na mange agente koneke wa Chinsa ime na isiko ya gusio mwanjo murigereri ase toge ko yarigania gusagenda kwariganirwa asenjira ya bene rinde tunyagabato kwa yamanyia masemo kunde Ekeonga Chinsa Ikomi ase enjira iyo bwenge nje ni ngoro ku Haron Ototo nyaingiri kuranza memenyerio itoko bwatrana riga korwa Wilson Makoli na Ekeonga Chinsa Ikomi ni gotoko cha kalimulioka kurwase county ya Nyamira abwesto kumanyirwa buna ensemelia iye bunge manyikite buna bunge mashinani ikabanyaka bagwetia umuswada bwechibesa osubwe budget ase banyaka bagwete shilingi bilioni 5.2 chinuguta 5 ase banyaka bagoteba buna nigo omurubulyo onyalire ko bagokwana kigwa kubwatakana amo nebirenga bya bananchi kurwa ase chigwodi au mo gosege kalekioni ko kiarawa amona mokonyi bo monogari asiri tapere mokaya oyonya ko bagokwana kia buna onsi nigago jigwekeranirwa naboigo okoboli niko kwa ruru kurwa ase ababwatani ebe bunge yiga buna chisegino kungusana ko kanta kwa ase ebunge ya Nyamira konyala ko bagogotenenirwa gosoko gotigwali molioka elinde ya Nyamira banyaka bakwanyorera amagendero. Rero igatare 13 twaetirie ekora kori twabwate epepe twabate ya rekord kwa CFSP County Fiscal Strategy paper eyuere indicator ekoro kingie budget y'ikikoba kurigana namagania y'abananchi baitu banyamira igogento nkeo kia tenenire twaetire rero iga CFSP n'abananchi n'abakora public participation amaganiabo ayabaganeze kura city ward twanya factor in elinde abananchi banyara bakorerwe gasi CFSP ne document ya kisheria ego tokonya enetonya korosi budget kwa hivyo twarosiri budget CFSP twanyetiri today na honorable members na kilo MCA oyo toma the ward based projects twaji capture twabikacho speakire ward nebwate the ward projects igo egento togo sababa 90 bono ngorbo itugwe budget toite budget elile bochako korerwegas asemi tobiria mwa toiteretie eke twaringe public participation
ne binde biri byaretwa na wananchi yarero ninde no mogoko bwana deputy speaker twanyare gwetie fiscal strategy paper SFSP nero yaiti gukunge mashinani naro chembachi ete kotini bagateba bastopu egento gekorukuna public participation lakini boniga kiabeira overturn by event igo meaning ina whatever we do as per the law parali wergo korama karaba koregas abakonya korama karatikana na baru karaba korama umaya korana kibindu bya bikoba ndete byo mugavana sisi tunataka tushirikiane so tuabere egepindi for 2.5 years myaka ende tikarete tutatega asekorekana erorekane na liera konye abantu baitu tubuna botambe ngukwana ngura lyo marembe na ndingiro renga na bogo cha na umwanju muligero togotigana nayu imeye county ya Kisii abaonia omuchanga imeye mutyo bosongo abana mono bagokorera omonjorero bwabo ange enase egetikera ange na Nyamira nigwanyaka bakuruko boli gocheso mugavana bwe county ya Kisii omosike Paul Simbarati kone kebna ngokwana bale ayamasa yamo no mugavana bwo mapei omosike Gladys Gwanga erikonyaraka bako barobelia obosombi no boni bumuchango yo korengana na barabo nigo babere babekera machiko amakongu ayo nyareka baga koirira emirimo yabo yabotambe koba emekongu ase banyaka bagatamna ne bago nigo babekere lichiko lyogosieka emirimo yabo wikira Chinsa 12 chia marogoba aniga kwanwa amo no munyakirogobo asireta Fred Oyaro chingaki chyomoyega bokwarigania okwenigwa kwa ya remix Tony Momanyi oyure oyo mobo asaba korelie emirimo asensemeyo abanyatoka bagosiria amatuka makaitire ase mbasokonobwe para uyo nyatoka bakwane kwa Chinsemo chiabo basi tindo ko kwana magana make tetenge chairman ni bageri toboito chitipa esensemeri abogere twaumire omiso no mugabano itokaro nane ituna abantu twatenena na Raila engakientambe mugabano ito asare kakoigwa mangana amangana taketato konye agambe na wange singa kichiri bago sieka 6 to 6 omia tole chigartito changu sirichilon atema kuone nere mbapo ikiri saini lakini gionsi baraga ni tokore lakini rende bato sukeri chinga na mwanju muligero libo tukubokera rero ime yekenyero kia mwamulimboli nigo abakenya baturwa no bikuro maiga yo musayo yo mo bwimeka yegatugotoka gesungetie sagotebakana muna niga irustyo bugima kubwatekana amo no kubachana ase chingwana ne bikore amo no murugyoe ngoro ku Daniel Machira ku Simon igonde youth representative ya Murenda Ward yarenge saa 5 ya butuko uyo nyagusira pasuti igare neipa yane gaigange igotoigu chikuyi twacha pakororo tapo ikoro twanyare kene iga aisungeti kuseka ngentire aingentrete mwaye sitting room pasuti ari ngomuntu muya mumuru hard working ande bo igo no mumuru bwata maskani na sekinyoro mumuru maporo tabwati mangana utanya kogosana muntu ndikwensi kusota bwatira katimbe ase ikenyoro yani Gladys osibori nabaru naraire naigwe bikuro atabuka nasoka nyora mukamurone ukorera muboni pasuti onye nyentire ono kutirimba kagocha nkonyora ekenepi engentete nkunya komana bale na mukaya sana ono amanganayi ntwachi tukanyagamba akaera nande tachiti kwera sumuswatyo nande akanyirora ono goikira soko nyomoko kwae enyoma yana tamatinga eliomaneli yabo yasoeta se nyomba twarenga morogo base nyomba chiti chabere saa 5 tuigweti chinduru kuruga iga tukamenya kagoja boro butuko togoikaga kana togoika tukanyara omwana onige sungeti omochibigoroga omwana oyo iga kwali gasi ya sense mo yasunga katalinga no muntu okoberanga okonyara okobutanga lento kumanya nga gosengo wasana bakali gosenga wetera seri eliogiri yabo lya nyomba
na boigo mwanju murigeri gokorera omunyakirogo bwekiombe kelike mayitemna ombudsman gose commission of administrative justice nigo anyarakabaga wikirana litkulia rero ase gose ase county ya Nyamira asanyarakabaga agakomirana amo nomo governor bwe county yomusike amosike munyeribo ase enjira yabo gose etaro yokwenda kurigereria bokoreri ase Chinsa mosike ase gose omunyakirogo yosirete chance duro nigane kibuna nigo bagenda kurigereria amangana mange in ayobwa trinity omorobili omoyia bobo bwenia omanyaketana social health authority. We are here to help the county to develop grievance redress mechanism policies as well as access to information act for the county. As you are aware, the Commission of Administrative Justice has twofold mandate. One is to check on maladministration in the public, both national and county government, and the other one is to enforce access to information. The purpose of our visit here is basically to help the county develop access to information, and this because they are implementing programs under FLOCA, which is community driven. These are projects which are resilient to mitigate the effects of climate change, and for that reason the community participation is critical, and therefore access to information is also very critical, so that the people of Nyamira can know what is happening, they can access the information about the projects that they are having and the country is implementing. Similarly, we are also helping them to develop GRM policy. We'll be able to meet the assembly team because it's a legislative function, so they would be involved in it. So we'll be able to also see them and then be able to see if we have an engagement with them. If they have any issues, then we can raise it. Spot checks in the various hospitals, both public, private, in the county, because we want to find out how SHA is working for the population. If there are any challenges, we will make a report. We've been doing that we went to Kisii yesterday, we've been doing that in Noma Bay, we did it in Kisii as well. So SHA seems, from the report that we're doing, that it's working, but the sensitization, the people have not been given the right information on which hospitals to go and where. But where we find there's a genuine problem, we will also address the government to address the shortcoming of SHA. So, Ombudsman, national government, the county governments. Edinde abantu bari bamwate amararamishi ukiase serikali ukiase abantu bande banyare ko enda asare baru amararamishi abo anyare ko rigeru ekiagara court na bera abena na bero so gwisha yesa manganayi lakini abo muntu na anyata bwati besa yo nabo omtumani ego konya seseme eyende na umwana njara ni information anyare ta ikoye nyora and the right as a condition someone to access information ego Haron abako itira to ombudsman anyora tumurigereria unigati yaringenda kwa yariganiria ngonya nyara kwangu kwa yaratira ase oboikeranu ase Ekeonga Chinsa ibere na boigo Ekeonga Chinsa inye otuko bwarero che nigongoro kwa Haron Ototo nyangiri kurwensemo yimanyiririo niko twali kubwatira na era Wilson Makoli yenda gutwara oburigererio buya ime ya Getembe TV Ekeonga Kemumusi. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba
chiria chikomenteranibwa amaguta yani oil na bwigo chiria chia mache inyoranga chirangie chiga nigo chiri korwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone